Sidaamu diru soorro ayyaani Fichee Cambalaalla bire birqiiqinni hanaffe deerra deerraho afantanno dagoomu bissa quqquxamatenni agadhitannonna diru dirunni ayirrissanno ayyaanaati. Kuni ayyaani giddosi haammata sirnyubba amadino. Ayyaanu amanyooti maatete deerrinni hanafame gudumaaleho qeexaalunni xawanno. Ayirradda harunsaanonke tayixe Fichee Cambalaallate ayyaana Bursi woradira jawu anni kalaa Gabbiso Baashshu qaera leelline balaxote qixxaawote gafinni hanafe qeexaalu geeshsha noo harinsho lainohunni qineessinoommo qixxaawo haa'ne shinqoommo. Harunsitinankera ayirrinyunni koyinsummo'ne. Fichee Cambalaallate ayyaanira maatetenni kayise gobbate geerri balaxote qixxaawo assitanno. Amuwu waasa, buuronna laweemmere balaxotenni qixxeessi'ranno. Fichee honsete dagguro xaate qixxaambeemmore qixxeessi'neemmo, xiltuwanke qixxeessi'neemmo, waasanke xaate ontee dagguro amuwa qinsheemmo, qinshe waasa bale umme kaxxineemmo. Annuwuno giirate haqqe, saadate qanchunna boole qixxeessitanno. Massiroena diru diro saeemmo gede ollaa geerraho baala massi. Ani callu dire galeemmo. Xaggee geercho'yara ayya geercho dumaarira ollaa baala iillishe qirri yaanno. Bashsho ee diru diru wogga woggante eemmo manna iillishe illa anerano. Maate konni garinni qixxaabbannoha ikkanna Ayyaanto la'eenna cimeeyye balaxotenni qatume amadde Kaaliiqi sa'norira dallaa aguranno gede xa'mitanni aagintaabbe haaro diro adhate umonsanna daga qulleessitanno. Anga xurinoha sarxaawinoha hayishshitanno. Ninke boodireeti taawote hatto diassinanni. Maahoyye assinina oolchote gedeeri abbesi ya karreessi beetto anni oolcho abbitona. Bute wona abbite hakko wori. Abbi kawa. Lamunku. Wori lakko. Maahoyye hakko wori. Hakko wori hakko halaalu hakko noona anni hakko wori. Maahoyye diaffini yagaro. Maahoyye anfi diwonshitini. Maahoyye. Fultinoni. Hakko halaali gundayirella ooso gundayite. Gereersinayite. Maahoyye diafiyya mannu. Maahoyye anfoewe. Aye malliyya. Diaffini hattan. Maahoyye anfi. Maahoyye mallinku dimalloonni ki'ne lamenka. Maahoyye diafittoy. Maahoyye afummo. Maahoyye siisisi. Maahoyye Amaamukko karsantinoonte anni karsamme taagaa kulloonni ittinaayikkire ittinoonte nooyi iimi sase nooyi uulla sase nooyi annikki gimboa giwinoyi ee qo'le kunloyi qol'u kuloyi nooyi busha coye ootinoyi galagalle ka'neenti meretticho worre tufineenna anje anje loonsonnire anjetenni sa'noonnire tufine tucciinshoyi qol'u mu'kuloyi yine qo'le qoonxoyi muddantinoon muddantine ittinoon Sidaamu amaamukko dibaxawo afire ditanno hudire hee're duuwoommo yawo dihuucci'ranno diyoranno dimanniha dila'anno badhe ganamaaha dibaxanno halaale digoranno ilama dibadanno aada asso'ne aada asso'ne aada asso'ne Raguyita ikke hakko beetto anni abbi rayi ki hakko saffu kawa abbi anni dani male diintay dani male dicoye'nay dani male diikkinay dani male Gu'ate magano gu'ate magano gu'ate magano gu'ate Inde magano illi baattote illi magano magano gu'ate dalla guri amboere dalla guri bushaere dalla guri beetto assire dalla guri geerchu assire dalla guri meate assiture dalla guri oosichu assire dalla guri ambe coyidhire dalla guri meessa coyidhoonire dalla guri diro danchaas diro jiroonniyaas garote eli gashshooteo eli mannao eli oosichoo eli urde hooli fayya gedeni ray fayya gedeni ray gedeni ray gatte gatte bushate gatte buutote gatte buutote gatte bushate gatte qadhe arrawu qadhonne afuu qadhonne intaakire ittinoonte coyi'naakkire coyidhinoonte ko aada assonne galte tamintonne galte tamintonne gatu seyonne nafaru seyonne halaali beetto ikki ko awuwenni ikki Badde awuwe assoy. muddantinoonte affinire ittinoonte darga ganonne baddenni assonne gaaffichonni assonne jeeja assonne gatte gatte Kaayyote ikkito gatte gatte saada qalam lalo qalam wanna sei diro dancha ikko diro dancha ikkito fichee dancha ikkito beettu gadho beetto Womaose garote se gashshote ose gashshoote ose gobbate se busha gobbate se busha hooli buuto hooli busha daggooti buuto daggooti gobbate araarami gosate araarami maganu mannaho eli baatto dirunni dancha ikki gidunnita ikki woxunnita ikki jironnita ikki weeshshunnita ikki uuffa hooli bude hooli beetto darga gani geercho darga gani Beetto darga gani beetto darga gani diro adassi maraaca olee assite hakko itiillete midaado qiniiteen qiniiteen kaayya late sooget soo soo elle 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 agadhe agari anga agari ko akko abbe saffe gunde argan yaale argata ane kafa koma ane hayya hayya shulbuubboota ya heedhe garan bilchuu digannay heedhe bukate heedhe buutete heedhe buutete heedhe qarubba heedhe dhala oolanne dawaawan oola Hey, gatu gatu gammon. Hey, dancha ikke, dancha ikke, gatu lubboto dancha ikke. Insano kinna son to kinna nun sason. Kai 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 hakko masitlo. Maoya diaffiniya gobbateesiiti garo Maoya diaffiniya Maahoyye. Maoya gobbateesiiti gobbateesiiti diro danchaassi sane danchaassi Ko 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 ko. Ko ko ko. Diru dancha ikko dironni ikko. Busha oolo buuto oolo fiche kaayyota ikkito. Dhibba oltaata iso oltaata. Xaphooma Fichee Cambalaallate barra murate maltanno. Giwammohu hee'rirono araarsitanno. Araarammo yineenna atenna ane kayinse sunqisiinsiro baxillehollana baxille leellinshe ka'ne sa'nayire assinanni. Wonshe dafiyya. Anfoyena. Woma daffiniyya. Maahoyye anfoyena. Hige gibbo noohu hee'riro diro gibbote disa'nanni. Garaho. Araarammayiho. Xa Fichee gibbote sa'nayita di''ikkitinona gibbo noohu hee'riro kuleenna affine tirre. Maahoyye hige balaxxe ka'eenti gosa songituro ofolturo Sidaamunniwa noo garo garonte womma wommante busha coye tirtanno. Xullo afidhe womu songo daggino. Kayinni wommate songo dagguha ikkiro ledosi manni coyi'ranno. Coyi'ne ka'ne woy mayyiitto tonosha. Hatto yoommo soqqamo. No hayyo no coyi no. Coyi'ramma keeshshinoommo. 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 Hakkoye kayi ku'loommona. Sala daawe kayi dhagoro lekeemme roduuwinke mimmito ilamatena hakkoye assinoehura tenne diwodanaho ise afi'reeti ani allaa'loommohu. Diru dayinona konni garinni galleemmo. Iye konni garinni gallayi daga ma ikkinanni yaate diallaa'loommo. Maahoyye diafiyya Sidaamu. Maahoyye hakka dimassinayi diafittoyya. Maahoyye anni kayissine guddine afi. Maahoyye afineemmo. Diafittoyya koo. Aneeti. Ee. Maahoyye anfi. Ma ikkinoreetiyya xa mannu songo duucha coye afidhinona. Duucha xa diru dayino keerunnihu dayino tirrannihu dayino daga araarsinannihu dayino booleere ma'linanniri dayino diruyire mallayiri dayinona. Lanna anino kuni ikkinokkireetina maa yaatto yaanna turroommo boode yanna. Turre kayi marrummo waro. Waro. Coyinni dagateno allaalloonni coyi ikkoommona kayinni co'o diyoommo. Maahoyye diafiyya mannu. Maahoyye marayya. Co'o diyoommo yii. Ikka ikkoommo mannu mannu cimeessuta ikkoommona co'o diyoommo dii. Hata diaffini. Seemmanke eidi yinanni. Womma diaffini. Anfoyena. Xa maayyena. Diruno daanno woyte. Diruno daanno woyte. Seemmanke eidi yine diaraarsinanni. Maahoyye diaffuyya go Sidaamu. Maahoyye tonosha. Maahoyye ki'nate. Sidaama agurina Oromono ilamate. Faranjete dayinohu ninkehuno dirinkera mannu xaadoho. Ninke baattora noohu aguri wolewino mannu mimmitu baxxawo diro di'ikkino. Kuni diru sai dadillitaokkiho. Oosichu dadillaokkiho. Shiidhinoti buuro qasidhaho. Giwaminohu tirame galannoho. Sicco uullara qollanniho. Magano hoowe qollanniho. Seera tirre hoollanniho. Anga tirre ka'neenti keereessinanniho. Asale adaawo gundanniho. Shiidhinotera buuro qansanniho. Shiirinohunnira buuro qansanniho. Xa kayi kuni Sidaamu budi Sidaamunnino sae kalqeha ikkinona kalqenniwa ikkinohunnira sae agurro mannu gatona yee saanni dayinona xa ki'ne daga songo Sidaamu seemma'ya yiinona gotti yiiyye. Gotti yiiyye seemma worrummo. Kure womma sokkiyo. Gotti. Amme amme amo. Hey amme. Amme araaramme seemma worrummo. Kuneeti seemma. Hay baqqala araaramme kuneeti seemma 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 worrummo. Araaramme. Godowinta araaramme sunqe sunqamme. Sunqamme. Anga amaddini? Amme ofolle xa. Maahoyye argata. Maahoyye yituna. Dimaasi'nayya. Maahoyye. Maahoyye tirantini lamunku ikke ofoltini. Haadhe ofe ofe anni ofe. Galaacho kaamatu. Dagge ofe ariatino. Amo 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 ofe adhite. Hakka sa'e ka'e maasso adhitine. Maahoyye dafoo xaaddinoyya. Irkisasi irkisasi wasaffa. Irkisasi. Maahoyye maasidhesi yagginona. Daffini. Maahoyye Gosa daffuyya. Maahoyye afoo xaado arra. Atino tirtaeri affaeri. Diritto atino tirtaeri. Icho konniicho gudumaalu womunniho. Bayiru gudumaali tenne gosara bursira konneeti. Maahoyye esi yasaffa. Maahoyye. Daffiniyya. Qixxaawote gara maltine. Maahoyyana. Fichee. Lamalunku gada. Gada. Fichita daggino. Olloo Saawooli. Baqisa. Kobayichi gudumaaleho. Xaadawo bayichooti. Ma'lawo bayichooti. Ma'lawo bayichooti. Tiramawo bayichooti. Xa fichee tayixeti wona yinummonte gede atootunte altennite. Atooteho altete jirote jireenyaho yaate. Qahammohu tiramanno. Qege tirrayiho. Tirrayite. Ilaancho idayicho keeraabbaho. Xa maaya keeraawo mannu. Afoo xaado. Arrawo xaado. Ee afoo xaado. Maahoyye xa kayi aantinoti. Xa lallabbaahu fichee dagguna. Fichee kayi lallambeenna fichiinayitena. Lallawannohu kayinni lallawu annaatina. Maahoyye ma ikkitawoyya. Songo ofolli mannu. Xa kayinni na diru iillino. Diru kayinni akkalu diri mannu haaroo sa'rano. Maahoyye xa kayinni na haaroo sa'anno woyite bire maccatella leeltawo macciishshihulla afawona xa gosate leeltawo. Baara widi ka'ira iillitawo kalqete iillitawo. Maahoyye gudumaalu halaale mannu kae kaeentinni gerechu qasameenna qaale diwortanno wommano garo noona hakko qaali diworamanno. Daffini. Anfoyime. Maaya daffini womma. Maaya. Maahoyye maahoyyero lallawu lamu ayiddiyoona womunniho garonnihona maahoyye ayi kae worannoyya. Daffini. Atooteho. Alte. Altete. Phaaphaasu garaati. Kisaari dino. Bushsha diamadawo. Mundeeti kisidhawo. Atoomalle assawo. Okaayyute labbuuna. Kisidhawo. Garo kayinni usurtawo tirtawote. Tirtawote. Garo hakkoye qaale diuyitawo. Maahoyye kayi garo utu. Ayidde macciishshella. Manna hige la'nanni hee'ne diqasiinsayina lameho minesino worreenna no tichu layinkihuno no hariro wokkalaahuno hee'rina kayinni waannu tini woqite ayyaanu itena albiidi garchi hiikkono. Hanaaqu. Daanowa. Aa gobbate giddo dikao qeweenaho. Qacceeti. Hatti kae hoolteenna. Techotera. Dhaame. Maahoyye dhaamaa wote. Ateno amadanno aneno amadannona ani kiicho yeanno yaate buuxirateetina. Maahoyye aantanno anna aanticha. Hatto diassattoe ya diatto ati akkali. Ani gudumaaleho hiikkeenna ma ikkeenna yaannona. Isira qarru qarra kayi hakkoye gobbate qarra xaano Maganu hoolino. Urde Maganu qiissi. Kawi urdeno Maganu ati qiissi. Maahoyye Maganu qiissona. Maahoyye xa kayinni aantichisi minisi hee'rawo wote. Soqqeemmo woreemmo biso. Maahoyye. Godaani garote bayicho. Soqqamosi hakko kulo. Maahoyye diafittoya godde. Hattono. Mannu diafiyya. Afinobe. Afinobe. Womma diaffiniyya. Maaya anfoy. Ooso'ya ko'ora Daggeyona. Diheewinsoy. Sollona mayra chuchete arsiisa. Diheewinsoy. Tini heewo afidhoote. Maltinote gosa maltinona. Gosa maltinoti heewote afidhinona. Heewisante dagge ka'eentinni assoottore di ikkinona. Ikkawo gawote sokkannire wonshisi. Malloonni garinni ficheete barra lallambanni. Ikkita ikkele Musa anna dilawinonke. Hakko lawirreemmo ficheete barra. Xa hakkoye kawa kae ficheete giwanno tiramawo. Oosichu araaramawo. Annu araaramawo. Ama araarantawo. Qege tirrayi. Xidda keereeshshinayi. Culunqicho murrayi. Garo gado mitte ikkitawo. Qallo xaaddawo. Womu xaadawo. Qaarrichu xaadawo. Gobba gosanni xaade kaenti mittu afii fichee diruna keerita ikkinke yaanno. Xaano keerita ikkitonke. Gobbate keere uyito. Afoo xaado arrawo xaado. Ficheete barra cammarale barra keere iillishonke. Diro diro iillishonke. Konne kayi barra affe ka'eenti ati fichaattohu bashshokki bude hu'nitooti. Barrakki sa'ooti. Hawarro fiixoori hawarro fichaatto habarrooti. Cammarale layinki soodooti. Lamenka barra soodo boolella wodhinayi. Hayisicho dimurrayi. Haqqicho ditayinsayi. Assinayirichi dino. Hakko barra fooliishshidhella hosatto. Kooee xaado Sidaamu kibbeenya xaandayi dargu no. Ise affe qixxaawi, suwi, shokkitooti, moortooti, morontooti, gojidhooti, keere ikki, aduultooti, diidhooti, gantooti, Malte masakkartooti. Wo'ma diru dayno wo'mu dira keeraancho ikki. Asare afirootto asare kaffali. Adawa afirootto adawo kaffali. Seera qo'li. Seera konni ka'a uurrinsoyi. Seeru xa diworrayi worrayi tirrayita ikkinni. Garo garo yitino qaaleeti ninkeno garonte garonte mittona hakkeeshshinni egente ka'eenti barrakki agadhi. Gudumaale keerunni assinke. Atootunni assinke. Altenni assinke. Soqqamaa manna baalanka afoo xaado arrawo xaado. Fichee duuwunnita atootunnita altennita lalunnita oosonnita keeraancho ikkitonke. Hakkeeshsha ikkonke. Maahoyye xa Fichee Sidaamaho aguri, kalqeteno xaado, gobbate xaado, Oromote xaado, Amaaraho xaado, ilama baddooti, mimmito kissooti, fiixa baddooti, Sidaamu mitto, busha assitooti, bushare loossooti, manni woxe moortooti, manniha adhitooti, bitate harattohu digintete harattohu hadhooti, Ficheekki barra mimmitu baxillu danchaho, adhittonkunni qoqqowu dayinohe, qoqqowo haare abbinoha xa bire mannu reyanni abbiyo, goowa murama abbiyo, faradu raro ita abbiyo, hamara hara abbiyo, mannaho somaho ikko, bushannihu buutonnihu albi ho'lo, buuto assannohu ho'lo, baxami, woshshinihero woshshinoonnikkiricho assitooti, gosooma baddooti, ilama baddooti, seenne diidhooti, manna xontooti, manniha adhitooti, agge dimbite ka'e giwantooti. Haraqe Sidaamuyita di''ikkitino. Sidaamu malawo agawo bashsho. Hakkiichinni sae kae seennu miine ajinshoyi, jila ajinshoyi, malse ateta di''ikkitino. Jilu ateha di''ikkino. Jila aguri yinohe, malse aguri yinohe, buxissinona aguri yinoyi, ayeooti caaquraati yinohe aguri yinoyi. Annikki budii gali, ahaayikki budii gali, Sheexaanu dixaadawo, qolo Sheexaanu dixaaddawote. Maldee waro bushshee waro, ilame dayi waro mannu sasu anni kawaati bolaale ninketa di''ikkitino. Gonfu seesallichaho, onte su'ma afi'rino, qeceecote, hafarete, lukote, wonfarote, bolaalete kayi su'mu lameholla, lukotenna qunxaho. Huntooti ise ajishshe ko'oe iimira gante, budinkeno teeso, Sheexaanu dixaadawo, afoo xaado, arrawo xaado. Sidaamu ayyaana Fichee Cambalaalla. አሁን እዚህ ድረስ መምጣት ካልተጠበቀባቸው ባሉበት ቦታ ይጨፍሩ። እኛ እየተዟዟርን ምስሉን እንውሰድ። Savola bashi shallamoti kuni bursi waranati wole yide wole yide damagoti. Savola bashi shallamoti. Savola bashi shallamoti shallamoti kuni bursi waranati wole yide. Shunibati Kuni Mursi Warabati Woye Woye Ramabati Sidama tashi yohe taate taate fichee jambalala borreessantena yuneskote anino hagi doomo wona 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 fichee qarichonke ikkitu ala beteedona Sidama tashi yohe taate taate fichee jambalala borreessantena yuneskote Itoophiyaa hagi dooto wona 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 fichee qarichonke ikkitu ala beteedona Sidama tashi yohe taate taate fichee jambalala borreessantena yuneskote Itoophiyaa hagi dooto wona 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 fichee qarichonke ikkitu ala beteedona Ore faarote keelaalu darga hanshululeeti seeninke anga albu aishato maakete shae fiixaariya warro huluqu ka'e borreessantena yuneskote Sidama tashi yohe taate fichee jambalala borreessantena yuneskote fichee diruiti saneki raiti kekelo fichee tanoti raiti Diddanna caacoo murtee umtaa'ooti haaruu diriiraa keeree gultaa'ooti borreessantena yuneskote Sidama tashi yohe taate taate fichee jambalala borreessantena yuneskote. Sidama tashi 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 yohe taate yohe taate qarichoo fichee jambalala borreessantena yuneskote. Lallambihu gedensaanni maate gattino qixxaawo gumu'litanno. Fiixaari hawarro jawu mine fichiinanni. Konni garinni kalaa Gabbiso Baashihu mine amanyootu hulluuqunni hanafamino. Hulluuqu amanyooti umisi tiro afi'rino. Busha ooli guuto ooli diro kaayyonniha ikki danchummanniha ikki gobbate seyattoha ikki Itophiyaho seyattoha ikki alamete seyattoha ikki fayya horse busha ooli Maganu busha ooli amboyre dallaa sokkoyre dallaa guri roosichu assinore dallaa guri beettu assinore dallaa guri geerchu assinore dallaa guri Maganu dallaa guri gashshoote geyi busha ooli guuto ooli dhaabbichimma qabu mannu diru dancha ikko biifinoha ikko amboyre dallaa guri sonnoyre dallaa guri mannu assinore dallaa guri beettu assinore dallaa guri diru diro iillishinke hulluunqanna haaroo diro akkanu diriisannoomora keere assi gobba keere assi gosa keere assi hunde ooli munde ooli busha ooli guuto ooli kandiya ooli gashshoote osee gobbate osee urde uurri urde Diru dancha ikko. Gobbate dancha ikko. Gosate dancha ikko. Ikko. Gashshitannorira dancha. Diru dancha ikki. Diru dirshunniha ikki. Busha badhera ikko. Gojaamo gobbate hooli. Gobbate keere uyi. Gobbate keere uyi. Diru dancha ikko. Diru dancha ikkito. Keerunnita ikkito. Danchummannita ikkito. Rosunnita ikkito. Loosonnita ikkito. Fichee misi. Fichee kaayyonnita ikki. Kaayyoomunnita ikki. Busha olattota ikki. Guuto olattota ikki. Kuni xa assinanni hee'noonnihu dirinke dayino. Diru Sidaamaho wolu dino. Ficheete. Wolunnihano giwa ikkikki Fichee dagguha ikkiha ikkiro, Fichee lamalate dagguro, settete dagguro, tonnete dagguro womma xoontawo. Jajjabbu manni usura amadawo. Usura amadannohuno korkaatuno busha daggawokki gede, buuto daggawokki gede, jawu reyawokki gede, garo reytawokki gede, gashshootu ba''awokki gede, gashshooteho busha daggawokki gede, dirunni baxame mannu baxillunniha ikkawo gede Magano xa'mitaa keeshshitawo. Sagale di''ittawo, gutte itte ka'e hashsha lukkichaho marte ittawo. Magano xa'mitawo, looso diloossawo, lalo digantawo, saada diallaaltawo. Hakko heedhe Magano gobbate keere uyi, gosate keere uyi, dagate keere uyi, Itophiyaho keere uyi, fayya hooli, dhibba hooli, xisso hooli, busha hooli, busha gedenira higi, Gojaamo abbite amaddooti, goji'nihu keere ikki, bushannihu dayonke, diru beettuha ikko yitanni hakko huuccitawo. Huucciteenna xa Fichee daggawo. Xa tewo Fiixooriya barrooti. Fiixooriya barro balaxe kaeenti kuni xa ani geerchoho, kuni ane nafarira dayino, haqqe bocanno boce abbawo. Geerchote kayinni naaju aja beetto waasa dagge saffawo. Geerchoho kayinni haqqe abbawo. Haqqe abbe kaeentinni xa daanno woyte hawarro daggeenna xaate diru keerunniha ikkate hulluuqa qansayi. Hulluuqa qansoyi xa kuneeti hulluuqa qasoommo. Hulluuqa qanse ka'neenna daanno. Ledo meya beettono dagganno, labbaa beettino daanno, nafaru daanno. Hakkoye daara albaanni bushanniha gibbo nooha, seeru nooha, hanqu nooha, bushatenni kae mimmitu ledo ikkinoha, faro sae ku'u ko'oye amaqqaallannokki gede, busha daggannokki gede qegu nooro qege tirre araarsine qegunni digallayi. Xiddu nooro shii'nohu hee'riro albaho buuro qansayi. Shii'rinohu xidduwu digalawo. Sai kae giwammohu giwammo gede digalawo. Meya beetto labbaa beetti ledo giwantinota araarsinayi, maaro ha'nayi, diru maarunniha ikkawo. Kuni kayinnina hulluuqa qansoonnihu alba assinoonni ri ko'o diriri nooro hattee busha konni aana gattawo. Kuni leemmichoho, kunina qole kaeentinni daanshiichoho, hakkuna qole kaeentinni gataamete, gataame lattawote, latawokki haqqano diqansayi. Caabbichu kayinni buwanna haa'ne abbine ka'neenti worrummo caabbichi, caabbichu mannu xawawo gede, Albaagawo gede xoinoha abbine diworranni. Xawanno gede, diru dancha ikkanno gede, albira hige xawaabba ikkanno gede, xawaabbu ha'ranno gede assinanni. Hakkunni daafira nafaru daye, mannu daye, oosichu daye, balaxe kaeenti ani geerchu qaseenna ane qotino ledo dayenna wonahu hakko kalaa Holle yinannihu ledo'ya dayehu hakkonni ledo qanseenna xa mannu hulluuqe keeru sae araaraminohu sae ofolleenna xa Magano huuccineemmo. Diru keerunniha ikko yineemmo. Sanu keerunniha ikko yineemmo. Gashshooteho seyo yineemmo. Mangittete seyo yineemmo. Urde ba'o yinanni. Urde ba'o, munde ba'o, fayya ba'o, bushu coyi ba'o, buhare assitooti aja beettono. Xa Fichee daggino, hulluunqe sa'noonni. Fichee daggeenna Buhale roossooti, meya beetto diidhooti, manna ilama baddooti, hudirihunniwa uyi, qarramihunniwa uyi, buuro hoggutera uyi, shiire galinohura uyi, sagale mitteenni iti, anga mitteenni wori xilteho, jawu mine waari, gibbo heedhoonke, busha heedhoonke, gibbo assatto beetti, mangitte kisatto beetti, busha coye assatto beetti yorranniho, seeruno yorraho, Sidaamu bude afi'rinoho, seeruno hunannoho, seeru lameho saseho, seere hunaho, bohe hunaho, Boono dirri bobboodo dirri wo'ma Sidaamu seera afi'rootto yiniro Sidaamu seera wo'ma murawo. Ayiddu seera afi'rootto yiniha ikkiro jawa sayisi beetto yinanni. Hakkoyera anga tirre anga tirrayi jawaho xure galannokki gede boodere karsaminoha ikkiro xa anga tirrayihuno qoonxe qoonxe maraancoonniha bashsho anga tirrayi karsamiro anga kayi tirrayi waju beetti ha'rawo wote barcimiho fule ha'rawo wote anga geerchu anga woroommo yawo. Xaate daggaa wote Fichee abboommo hattenne yeenna haa'ne ka'neenti anga lollonkayi maraaca goowaho gorrayi keeraanchu saanno xurunni disaawo afi'reetinohu disaawo anfireentiro hinkote gimbayi fiixa adhinoha dibanxayi fiixa adhawota dibanxayi shee kaenti qeguu galawota dibanxayi Ficheenke qeguu digallayete bushate digallayete. Fiixaari hawarro miteekke mine maalu hee'riro saadate makki'nanni daafira maala gobba gashshinanni. Xaphooma Fichee Cambalaallate ayyaanira haqqa dimurranni. Soodo giira duwantinowiinni difannanni. Tenne maate giddo balanxe assinanni keeshshinoonni qixxaawo garinni, Tini jawu qae ikkasenni Fichaara dayino qarqaru manni ledo shaafeetaho anga mitteenni massinoonni. Hakko insano ofollaore qarubbu ofollannore abbitini hakka waate fantine laile. Maahoyye ofollitta ati ofolli. Maahoyye didaggino sagale. Maahoyye dagganno woyite diqamansayi. Ee. Maahoyyero dikonniicho ledo garuno anga abbisiyya. Maahoyye anga duuchunku abbe. Abbe abbe ditungayi. Fichee diro wode iillishi. Danu keerunni amadde ki'ne. Diru diro diru diro iillo. Maahoyye anga amadi amadi fiqiyye ki'neno fiqiyye. Diru diro iillishi sanu sane iillishi. Ki'neno gashshaano keerunni asso'ne. Somo'ne dagginoonni seyo'ne diru seyo'ne mannu baxo'ne. Diro keerunni asse. Maahoyye. Bicha iillishinke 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 taashshinke mannaho seenke taashshinke maahoyye iillisho. Anga mannu fiirino daafira. Mannu sagale iillisheemmona mannu sagaleeti. Ati assattaeti shiqqi asse boode geexachincho ani milli asseemmo asse ee kanku hakka hakkolla agarike. Agarilla agari. Agari koy. Agarilla agari. Sagale itta yoommo'ne be. Amadilla amadi. Ado attenne. Hakka isin wo. Insara badde ka'u. Fiixaari hashshinni aane cambalaalla soodanno. Duu'mo saaqqukkinni maate qiidino wayinni alba hayishshidhanno. Maahoyye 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 xa fichee fichinoonni Xateo Cambalaallate ankarro fichiine galloommo. Xa diru kayinnina wo'ma ikkino daafira wo'ma diro akkalu dirinni alba hayishshi'ne sa'nanni. Alba hayishshi'nanni korkaati bushu coyi alba haraakki gede. Niro assinoonniri karsammori nooro kuni wayi hoolawo. Layinkita kayinnina maaqqiicho taalo assinannihu gashshootu taalaraati. Sidaamu taalo ikkaraati, garo heedharaati, gada heedharaati. Buuro wayi aana worre ka'neenti qasi'nannihu lalu hatto wayi gede batiraraati, ado batidharaati, wo'ma ikkitaraati, wayi gobbate moolle daggannokki gedeeti. Konni daafiraati assinannihuna maahoyye qasi'nosiyya wayi didayino? Maahoyye Fichee fichee iillishi, diro baala iillishi, sane baala iillishi, baddooti untooti, garote seyi, gobbate seyi, gosate seyi, fichee fichee iillishi, diru baala iillishi, sanu baala iillishi, manna keere assi, oosicho keere assi, manna keere assi, daga keere assi, oosicho keere assi, gada keere assi, gobba keere assi, fichee fichee iillishi, fichee fichee iillishi, fichee fichee iillishi. Fichee Cambalaallate haqqa dimurranni, oosichonna saada digannanni. Hashsha galtino buurisame soodo Cambalaalla yitanno oosora uyinanni. Ayete Cambalaalla. Ayete Cambalaalla. Konne barra ooso Cambalaalla yitanni hagiidhitanni hossanno. Saada annu qancho qo'le boole itisiranno. Maatete deerrinni konni garinni ayirrissino maate gudumaale fulte qeexaa'litanni diru ayyaana sayissanno. Hakko geerchu mayyii yinanniricho woreemmo. Sidaamu ayyaana Fichee Cambalaalla farokki kaajjate Sidaamaho kaayya womma xoontannoti barru gamba yaanna dikko fushshinayiti xuraanna idaanna haqqe boci'nayiti hakko barri daanna jajjabbaho haqqe ooso heedhe yaanna hawarro leeshshote jawu jawu mine bashsho giwammoha hakko barri tire araarambikki digallayi ko'mine buuro shaafeetate shaaqote wonshine lamente anganni diru diro baala iillishinkene ado gereerete qaammayiti wonshine olliichu bitima mittowa woshshine caabbe adhiyo manni suunattote qarru tenne assinayihu qawaado barru haanxichu fii'nayi hakko barra anga Cambalaalla yinayi soodo qawaallanka gudise kulo'ne dimaanxayi noore soodo qawaallankano laninkera boole seennu dombooriyyo mimmito boroore tee'ya hore yaanni ilamansa kule labballu qeexaala gudumaale fule faalcho galchi'nohu koliddanna bule mimmito faarsanni gosooma agure meentu qarreeyyuwa tubbu aanaa dule diqarreeyye callana shodolonna naanno labballu umo wolliimmanna shaallo wolliima qasi're koliddanna duume qeedhichu faarote maammahanni suune seennu insa sa'anno albaanni xuruure umonna gooda Kaayya shiilotenni buure, angasi loengoriyan shuluulle duume, kuulama shakki yaori oso'liro suume, faaro kiiraa wote lembo hoyya yaanno, Sidaamu aseenne arfaasonna faayyo, lalo gargaraori garambanna gaayyo, mulla baxisaori goodarranna kaarro, mimmito yaannori addunna addaarro, hakkawaro dino irdaatunna hude, ayiddinke Sidaamu di tanno gude, di sheexaanehona baalunku ayirrisse woga'nenna bude. Galateemmo Fichee keerunnita ikkito. አሁን እዚህ ድረስ መምጣት ካልተጠበቀባቸው ባሉበት ቦታ ይጨፍሩ። እኛ እየተዟዟርን ምስሉን እንውሰድ። Sidaamu giddo kuni woradi mitto ikkasinni Sidaamu daga budi ha'nuru noo woradaati yaate. Burdu kuni agarame bashshonku annuwunni dayinoha ninkeno mixotenni irkinse yanna yannantenni gobbate geerri ledo hasaambayi budu amadosi agarawokki gede assatenni ninkeno ogimmate irko assinanni hasaambanni ajadu merano kuni budi leellawo gede assinanni giddosino sirnyano yaw Fichee Cambalaallate ayyaani giddosi diru soorro gobbaanni giddosi jawa sirnya afi'rino yaate. Konni sirnyi giddo mittu danchumma assate, araaramate, baxilleho, giwaminohu araaramawo, giwameero disao ayyaanaati. Yaw affininte gede haaroo diro saate hulluunqayi saada hulluuqqawo, saada dancha boolettawo, saada digannayi, hayisso danchawa qolle worrayi, koye danchu dachira sayinsayi, qaaqquullu cambalaalla hadhawo gede assinayi, firiideme afidhawo gede qaaqquulle dihanqinayi, digannayi, moyicho diollayi. Kuni sirnyise baakki gede dagate leellishate ninke mixote mixi'ne mixotenni amande yanna yannantenni aja dumerano iillinshanni borrote mini widoonni hinge woradu rosu borro mini widoonnino gobbakki afii yitawo kibabba qixxaabbanna hakkaa insa ledono loonsanni hee'noommo. Woleno kayi tayixe diri fichee baxxino garinni loosateeti hasi'noommo. Konni albaanni koroonu fayya hekkonni kuni gudumaaleho ikkikki keeshshino yaate. Xa kayi umi yannara qoqqowo adhinummonku umi yannara ikkayino daafinni wolu xirchinni alba Amadosi sirnyasi agarino daafira UNESCOte borreessama dandiino kuni budi agaramino daafiraati. Konne budenke agarama gede assa Fichee Cambalaallate ayyaana wolu hanqa Fichee mittee intayita jawa ayirrinsayita ikkitino daafira koye afaa gede balaxote qixxaawo mixo mixi'ne woradu gashshootino noowa baalu olluu darajinni mittu mittunku manchi fichaanno gede assate irko assinanni hee'noommo yaate. Sa'u lame lame aantete dirrara quqquxamma keeshshinoyita Fichee Cambalaallate ayyaana tayxe faajjete ayirrinse giddonke keeshshino hagiirre danchu gari xawinseemmo gede injaabbe dagginota hawalle keere iillishi'ne yaammoraati baxeemmo. Fichee Cambalaallate ayyaana xaphooma Sidaami dagara hattono Bursi dagara baxxeehunnino Itophiyu daga kuni Fichee Cambalaallate ayyaani UNESCOte borreessame kalqete dona ikkinohaati ikkehuna konne afoo macciishsha dandaannonna daa''ata hasi'ranno manni baalunku Sidaamu ayyaani Sidaamu diru soorro Fichee Cambalaallate ayyaanira hawalle iillishi'ne hawalle keere iillitini yaammora baxeemmo.